Pini Phre niphai 21 arni adap porphai 10 apor malom Karbi Cultural Society Tirikam Asong ahin pen methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin along ketalon pon mesen pen kepachun pon pameji aphan hirjume kepajirdun. Karbi Anglong angkangpi ahavar tin along kedo havar amei atum kepatirpi pon ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pini Phre niphai 21 pen pangcheng ponsi Phre niphai 24 an mesen pen Rong Aje ketalon kepachun pon pameji aphan KCS Tirikam Amei ahin pen hirjume kepajirdun. Lapen non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin ketalon along India a President Droupadi Murmu aphan kachopha pon ateng pen nangkachetongdunji aphuthak alamthe pachini pon. La-anchot ta kali, Bharat adet pen angtan adet kethe kiding atum sitame bangso Sertalin karcho amei along nangchetongdunji puta pachini ponthu. Lapen Karbi kanbarim pen kengdongdang kedam Guinness World Record kepaman ponji aphan kachesik chedang pon aphuthak alamthe Karbi Cultural Society amaiphu Chandra Sing Kro pen pachini pon. সফল কৰি তুলিবৰ কাৰণে সকলো জ'নেল কমিটি তথা আমাৰ শিল্পীসকলক আমি এই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিবৰ কাৰণে বা শুভেচ্ছা জনাবৰ কাৰণেহে আজি এই প্ৰেছ মিটটো আমি আয়োজন কৰা হৈছে। আমি আশা ৰাখিছোঁ কাৰ্বি কালচাৰ ছ'চাইটিৰ উদ্যোগত অনুষ্ঠিত হোৱা প্ৰতি বছৰে আমাৰ মাণ্ডুলী কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ তথা জ'নেল কাৰ্বি ফেষ্টিভেল উদযাপন কৰি আহিছে 1993 চনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আজি তাৰিখলৈকে, যাৰ ফলত 31তম ভৰি দিলে একেলেথাৰিয়ে। আনফালে এইবাৰ যুৱ মহোৎসৱ, জ'নেল কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱটো হৈছে আহি থকা আমাৰ কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ কেন্দ্ৰীয়ভাৱে যিটো আয়োজন কৰি আহিছোঁ, 50তম সোণালী জয়ন্তীৰ লগত সংগতি ৰাখি এইবাৰ জ'নেল কাৰ্বি ফেষ্টিভেল উদযাপন কৰা হ'ব। সেয়েহে এই জ'নেল কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল সুচাৰুৰূপে ৰূপায়ণ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত সমূহ কাৰ্বি ৰাইজক বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি বিনম্ৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ, যাতে যেন সকলোৱে সহযোগিতা আগবঢ়ায় আৰু শান্তিৰে আমাৰ জ'নেল কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল লগতে আমাৰ শাৰদীয় দুৰ্গা পূজাও শান্তিভাৱে যাতে যেন সফল হয়, তাৰ বাবে মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত আমি প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.